Azul fell-awen, ad t-id-ɛiwdeɣ s wadda, axaṭer le son ur iɛedda ara. Tagi d tadwilt Iswi n JSK neɣ Micro ouvert, anda i d-nettawi ɣef wayen d-yettilin dagi di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa leqdic icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. D acu kan, tadwilt-agi-nni, tadwilt indépendante, nxeddem-itt en tant que journaliste et supporter de la JSK, donc nettawi-d, nettabaɛ, u diɣen nettak tagnit i les supporters bac ad d-inin awal-nsen, ad d-hedren ɣef la JSK, ad d-hedren ɣef temsal nniḍen. Ihi, d acu ara d-nini ass-akini? Tella, ad awen-iniɣ, la concurrence, la Coupe d'Afrique des Nations. Ass-akini tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ad telɛeb di Stade de la Défense di Lkair, anda ad temlil nettat d Lkenya. U c'est l'instant de vérité, ladɣa i Belmadi, donc, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ad d-ilin lxedma-s acḥal ayagi iqeddec, yettheggi i wayakini, ad nẓer ɣer wanda yewweḍ wayakini. Donc, d tagnit ad d-tbin l'équipe nationale, ma tessefraḥ neɣ diɣen ad ilin kra iɣeblan. Imi tella la concurrence akini, imi ahat ur nettɛeṭṭil ara ula d nekkni di tedwilt akini, ad d-nefk kan kra isallen yeɛnan la JSK. Tamezwarut, Ḥemza Banuḥ dayen iban-d wudem-is i le site internet n la JSK, u diɣenni iban-d di la page Facebook akked la chaîne web n la JSK. Donc, iban-d, yestenya officiel, il a été présenté officiellement. Cetti, ya Cetti, mazal ur tefra temsalt-is, mazal, xas akken nnan-d kra ineɣmasen neɣ iɣmisen, nnan-d belli dayen yestenya d l'US Tunis, meɛna mazal tamsalt ur tefra ara, d ayen i d-ibanen deg yiwen post neɣ yiwen texte d amecṭuḥ i d-texdem la JSK di la page Facebook, i d-yennan belli Lyas Cetti mazal il se donne le temps de réfléchir ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim di la JSK. La JSK tebɣa ara ad tserreḥ kan akka, ilaq ad terbeḥ kra n yedrimen. Ma d netta, netta yebɣa, ur yebɣi, mazal ur iban ara, mazal iban-d belli mazal ur fran ara ɣef temsalt, ladɣa tamsalt n yedrimen, ar wanda yetteddu diɣenni, d acu ma dɣa c'est nécessaire ad iruḥ ar l'US Tunis, mačči axir imi ahat ad yeqqim di la JSK, ladɣa imi ara telɛeb la JSK la Ligue des Champions. Donc, mazal tamsalt ur tefra ara, ɛla akka i d-iban tameddit-akini sɣur la JSK, mazal rien n'est clair pour Lyas Cetti. Ayen nniḍen i yeɛnan, imi ahat la JSK, les sanctions-nni n Crif Mellal, ass-agi yeffeɣ-d yiwen wawal, neɣ yewwi-d yiwen wawal deg uɣmis n Liberté, anda d-yenna belli la JSK tura c'est une société, une société, le président, il est nommé par le conseil d'administration, c'est pas la ligue neɣ la FAF i izemren ad tbeddel, parce que c'est ça le professionnalisme, akka i d-yenna. Donc, zemren ad suspendin akka s yisem, akken qqaren, d'après akken i d-nefhem, zemren ad suspendin s yisem, mais dans la réalité, il sera toujours là. Donc, axir ur tqelliqen ara imsebɣiyen n la JSK, neɣ les supporters n la JSK, akk neɣ imferǧen n la JSK, voilà, ula xir ad tqellqen, ɛla ḥsab akken i d-yenna Crif Mellal, yenna-d même ɣef les trois points ara yebɣan ad as-kksen, ur zmiren ad ten-kksen. Donc, d wakini i nezmer kan ad t-id-nawi ass-akini. Nniɣ-awen, mazal-aɣ akka 20 dqiqa ad tebdu terbaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer ad telɛeb timlilit-ines di Lkair, i Lqahira. Donc, ula d kunwi tebɣam ahat ad tlibérim iman-nwen bac ad truḥem ad twalim timlilit-akini. Malheureusement, il n'est pas télévisé sur le satellite. Donc, dakini kan sur les chaînes terrestres dakini i tmurt n Lezzayer. C'est dommage. Ad d-nuɣal mbeɛd ad nehder ɣef wayakini. Uqbel kan ad nruḥ complètement, bɣiɣ ad d-awiɣ sin isallen neɣ sin lexbarat, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ bac ad d-smektiɣ sin les événements, yiwen, l'événement, surfet-iyi, ilaq ad t-id-afeɣ s ttawil akkin dakini, ilaq ad d-afeɣ tamezwarut, d amek i s-qqaren, c'est un gala ara d-yeḍrun azekka di Bgayet. Donc, ma tzemrem ad terzum, ad twalim le gala-yakini, c'est un hommage i Meɛtub Lwennas. Ttesliɣ ad d-ssaliɣ yiwet n tteswira neɣ l'appel-nni i d-xedmem. Malheureusement, je n'arrive pas à le retrouver. Ruḥ tura. Surfet-iyi, dqiqa, ad t-id-afeɣ, imahat dakini, imahat dakini. Ur ẓriɣ ara. Ttesli ad t-id-afeɣ, ur t-id-ufiɣ ara. C'est dommage. Donc, yella, ad yili, donc, amek i s-qqaren, ad yili azekka di Bgayet yiwen un hommage i Meɛtub Lwennas di le stade scolaire i s-qqaren, anda tzemrem ad terzum ɣef 7:30 ara yebdu le gala-yakini. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad twalim, ad tḥeḍrem tagnit-akini. Dayen, ufiɣ-d tteswira-nni, ad tt-id-sɛeddiɣ, ha-tt tteswira, le gala, donc un grand gala ara yilin azekka di Bgayet, akka ad twalim dakini. Malheureusement, ilaq ad ɛiwdeɣ la résolution. Voilà, un grand gala, donc, qui est annoncé i uzekka, akka ad twalim, un hommage i Meɛtub Lwennas, ad yili, donc, ass n 24 juin, à 19h30 au stade scolaire de Bgayet. Il est organisé par sa veuve Nadia Matoub avec l'association Matoub Lwennas Mémoire et Transmission. Anwa ad iḥḍer? Ad yili les chanteurs Oulahlou, Ali Ideflawen, Malika Doumran, Ali Amran et bien d'autres, donc, qui sont annoncés à cet événement. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem timlilit-akini neɣ le gala-yakini, ma tebɣam ad tḥeḍrem, ad d-mmektin Meɛtub, tajmilt ara s-yuɣalen à l'occasion, donc, dinna di Bgayet. D acu nniḍen, toujours sur le plan culturel, ass-akini ṛṛadyu n Tizi Uzzu tewwi-d akkenni belli l'association culturelle neɣ tiddukli tadelsant tussna n taddart n Abizar tettheggi ad texdem le prix Meksa Abdelkader pour le jeune chanteur. Donc, d timzizzelt n inaẓuren imeẓyanen ara d-yilin ass n 25 arma d ass n 29 juillet di Timizar, Timizar n Sidi Mansour, parce que la Timizar n Leɣbar dagi, la Timizar n Sidi Mansour di tama rrif n Friḥa, rrif, voilà. Donc, dinna ara d-yili temlilit-akini, ass n 25, 29, d acu wid yebɣan ad d-kkin, ilaq ad heggin iman-nsen i tura, avant le 30 juin, ilaq ad fken, ad xedmen la participation, c'est une demande de participation, ad fken ttṣawer, ad fken diɣenni, ilaq ad heggin snat tuɣac, yiwet taɣect-nsen, tayeḍ d taɣect n Meksa ara d-ɣennin, obligatoire, ilaq ad d-ɣennin yiwet. C'est ça le principe de, donc, l'association culturelle-akini i d-iheggan. Azekka ṣṣbeḥ ɣef 8:30 di ṛṛadyu n Tizi Uzzu tzemrem ad teslem i yimḍebbren neɣ iɛeggalen n tiddukli-akini tadelsant tussna taddart n Abizar, ad d-fken plus de de détails ɣef wayakini. Yezmer lḥal ad nseyyi ad wen-id-nawi l'enregistrement n l'émission akini, wa wen-t-id-nesɛeddi, bac pour aider à la réussite de cet événement culturel. Meksa Ɛebdelqader d yiwen i d-yeǧǧan tuɣac lɛali, ḥlawit, moderne. Malheureusement, yewweḍ, leɛfu Rebbi, meẓẓi, u donc yella ccek ɣef wamek i yemmut, ma yella yettwanɣa, ɣef wanwa yettwanɣa. Donc yella ccek ɣef wayakini, ad t-iṛḥem Rebbi, nekkni d ara d-nini, voilà. Donc yecba-d Rebbi, voilà, yella win d-yessawalen si hna, malheureusement, ass-akini, les appels, on va pas les prendre parce que tura ad tebdu l'émission. Donc voilà, on peut pas prendre ass-akini les appels. Ad wen-iniɣ kan, ihi, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal ɣef l'équipe nationale, neɣ imi ara tfak temlilit akini n l'équipe nationale, ad d-nuɣal azal n nefṣ n ssaɛa ar ssaɛa, meɛna ma tfuk, donc ad iruḥ lḥal, llan wid balak ur nesɛi ara ad nexdem tadwilt iḍulen deg yiḍ, ad nseyyi azekka, ad d-nuɣal, ad d-nawi, mazal lxir ar zdat, akken qqaren, ad nuɣal ad d-nawi-t ɣef leqdicat akini. Ihi d wakini i bɣiɣ kan i d-ḥawceɣ, u limité rapidement, bac ad nɛeddi, ad nheggi iman-nneɣ ula d nekkni, ad nwali l'équipe nationale n wass-akini. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ, yezmer lḥal ad nuɣal akka f leǧwayeh n 11, mi ara tfuk temlilit, ad nwali ma yella nwala matière à discuter sur l'équipe nationale, ad d-nuɣal, ad nwali diɣen ma tekkam-d s waṭas, donc ad nexdem une émission mbeɛd, imi ara tfak, à la mi-temps, et mbeɛd mi ara tfak, ad nexdem akka de petite intervention, 15 minutes, mais la mi-temps, u mbeɛd, juste après la fin de la partie, ad nuɣal avec un direct nniḍen, ad d-nawi akka ciṭuḥ ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Azekka ad nuɣal la JSK d wayen nniḍen, voilà. Ass-akini nexdem kan fractionner cwiya le travail. Donc ad nuɣal ɣef leǧwayeh n 10 ɣir rebɛa bac ad ncommenter la première mi-temps. Donc rbeɛ n ssaɛa kan ad nehder d acu nwala. Umbeɛd, imi ara tfak la deuxième mi-temps, ad tfak ɣef lwi n 11 ɣir rebɛa, ad nuɣal diɣenni, ad d-nawi akken i dinna nefṣ n ssaɛa ar ssaɛa, imahat ad nwali amek ma yella tqwa ma neqqim aṭas, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi. Donc, ur ken-ttɛeḍḍaleɣ ara, ẓriɣ tebɣam ad twalim tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Kunwi win yettqellib, tzemrem ad d-tafem s ttawil, ad awim ttawil, s ttawil n Facebook, ayen yettilin les directs, la wid ixeddmen, reprennent le direct, l'ENTV, ur nezmir ara ad t-neṭṭef parce que c'est un risque pour la chaîne, zemren ad tt-ḥebsen melmi kan yiwen, un ami, ḥebsen-as la chaîne-ines, c'est vraiment dramatique, imi ara ḥebsen la chaîne, ḥebsen-aɣ kan le direct pendant 3 mois, vraiment on a souffert. Donc il faut une question des droits d'auteur, il faut les respecter. Donc ur nezmir ara, ama d tuɣac, ama d ayen, ilaq s leḥder ameqqran, parce que mulac, fkan-ak-id ttawil, il faut respecter, mais ttkukrun les procès pour atteinte aux droits d'auteur, ur ḥemmlen ara ad ten-tessikiḍ yir lɛebd. Voilà, donc, ula d nekkni diɣenni, par éthique, on doit respecter le droit d'auteur, le droit n win enregistré, d win ixellṣen, yuqmen, ur nezmir ara ad nexdem, ad wellheɣ la caméra dihina, ad tt-id-ṭṭfeɣ. Ad wen-d-iniɣ kan, atan tura ttheggin ad d-kecmen l'équipe nationale, yeɛni, atan Sénégal terbeḥ ass-akini, donc le premier match terbeḥ Sénégal, tesɛa 3 points, donc Donc, voilà, déjà, le Sénégal, il est favori, yettbin-d favori en tête deg unat. Aṭas n supporters n Lezzayer i yerzan ar dinna. D acu kan, diɣen, la FAF teɛreḍ-d akk les anciens présidents, les ligues, les présidents de ligue, akk, voilà. Voilà, donc, ad nehder akk ɣef waya, umbeɛd, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet à la mi-temps, ad nwali ɣer wanda i yewweḍ lleɛb-akini n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ n lmusiqa-yakini, bac ur nettruḥ ara kan akka, ad d-twalim Cetti, voilà, dagi, Cetti, voilà.